Nyob zoo tag nrho kuv tsoom phooj ywg mos tshuav na. Ob peb hnub no ces tsis tau mus caum lawm yom. Tus maum dub ntawd nyaum kawg li, muaj tus ntawd tom li thiab. Aub no ces aub rog kawg li, tsis khoom mus caum li ne yom. Aub no ces los cog pob kws tej ces tsis khoom mus caum. Aub rog rog. Dag. No ces mus xiab xiab zoo thiab. Peb lam los saib ua ke xwb na. Maum ne, maum, cov me nyuam xya tau cov no, tsib tug maum nkaus na, xya tau tsib tug maum. Tus muaj 4 kis ne. No ces aub loj na, rog no ces muaj li 23 na. Kuv tus txiv yees na. Mas, mas. Coj hnub tus no ces ntshe yuav coj rov qab mus raws na, rog dhau. Tag nrho pab me nyuam aub no ces tus no nyaum tag nrho na. Yeej tag nrho cov lus, tom cov tshaj plaws. Peb nej puas pab nrog kuv nyiam kwv tij? Cov no ces kuv yuav ib tug ib qho los xwb na, tab sis kuv coj los caum ua ke ces coj aub npom xwb na. Ntej ntawd kuv yuav tus no thiab, ob tug no ib khub, ho tus no muaj nws, tus no nws muaj nws, tus tod nws muaj nws tswm los, tab sis cov aub no ces cia los raws ua ke ces cia ua khub li xwb na. Yog leej twg ho nyiam cov me nyuam aub no ces hu rau kuv na. Lub caij no ces tsis muaj nyiaj thiab, aub coob coob ces pub tsis tau thiab yom. Yog leej twg ho nyiam no ces xav tham kuv cov me nyuam aub na. Ho cov txiv no ces hais ncaj tias tus nqi siab heev lawm ces ntshe leej twg ho nyiam raug tiag tiag no mas hu xwb, ib yam li tus nqi yeej siab heev na, hais ncaj tias yeej tsis xav muag thiab na. Ces kuv pab aub no raws muaj hmoo thiab na, ces yeej tsis xav muag thiab yom. Ib ob hnub tso npaj seb peb puas mus raws ua teb lawm ne. Pom ib pab npua npoj coob tseev thiab no thiab. Ob hnub no ces tsis khoom kiag no, cog pob kws thiab ces los nas los nas xwb kev ces zoo no, ntshe hnub no yuav quav ci tshav no ne. Cov no ces kuv cais tus txiv daj no thiab, tus txiv yees no thiab, tus txiv daj uas puv pob ntseg puag tod. Kuv cais peb tug xwb na ces yeej tau cov no me nyuam nkaus xwb ne. Tus no thiab tus ntawd ces yog aub mos xwb tsis tau txawj ntxhiab txiav thiab ne. Kuj paub thiab sis tab yog tshiab tshiab mas thiaj mus tau xwb, yog qub ib yam li ib nag hmo ces mus tsis tau tau. Cov no ces tsuas yog mus ib nag hmo ces koj tso plhuav ces ib chim sawv xwb na. Tus no ces tus txiv yees no mas taug tsis deb thiab. Tus daj loj no thiab tus daj puv pob ntseg tod ces taug tau deb heev, yog ua ke thiab ces ntshai tsam npua tej mus pw sawv deb xwb na, ntshai tim deb mas yus mus tsis cuag, mas yeej khi ib nrab xwb, koj tsis khi ces nws mus deb thiab thaum ces npua sawv ces tiv deb ces yus mus tsis cuag yom, ces tau khi na. Ho tus no ces tsa sawv li 500 mev qhov rov qab xwb. Tus yees na, tus maum no ces kuj ib yam li tus txiv yees no na, nws kuj tsis yog yam uas tsa sawv deb deb na. Peb los saib li no ne, peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj video ne.